thil thah khat ga sem kit u te, hiche thil thah ka sem gon hi, tua video hung alui chu ahi tan, hijongle Biren audio tape toh kisamkaina ahi in na, hiche a chu eiho nikhat nia chu rally iche uvin, Lamka lang hihen lang hoi lang lang hijongle, rally ho iche uvin chu ho thu a hi, athu hi kimat mat hi jeh chun, chuban le, hiche video hi pansah ana nei thei ahi in, hijeh a chu hiche video khan sem ahi in, WhatsApp ahilou le midang dang in hung sem nante hijongle, hiche hi ken jong keima tah in, keima lunggel tah a kasei nom jeh a chu tunia kasei ahi in, ipi le video hi sei sao tapou u tiuvin, video lang pang hi ana pan pai u tiuvin, laiya sen hen ma hin, hita hi kitom a thu asei ahi in na. Ex-CM Biren in ijat vei kei hi tha ding eigot hitam. Thengtah a kasei doh ding ahi, Meitei chapa kahi in, khonga ho lah a khat kahi e tia hi, ama hin asei ahin. Chuban le ama hin khonga ho lah a dinga eimat masat pen ahi in, aman chen atina jousen kache in. Ahile tua hi ipi dinga hitabanga eibol ham tia asei ahin. Chuban le Biren in Manipur asuhkeh ahitai. Meitei Kuki gal jong Biren patdoh ahitai tia hi asei ahi in na, hichepa hin. Biren hi BJP lamkai khat ahi in ama hin na. Biren toh kivop thei tah ahi in ama hi. Chuban le ama hin gal kipat masanga pat, Thangting Torbung sah langa khu ana nep soh kei ding ahiuvin. Amaho hi ahung lut uvin, chuban le thingnoi ho, thingnou ho phu dinga hi amaho hung hiuvin, chua chu pistol ho mangcha hi, eimi ho hi akap got ahi in na. Chuban le meithal a thingnou phu got ahiuvin amaho hin. Chuban le amahon Kuki ten, eihon ilona jeh in ahepouvin, chuban le ama hi, Kuki te noise tah Biren toh kitoh tah a natong khat ahi in ama hi, chuban le, toh amani hi langkhat a sei dingin, amani kikah hi boina hung soh tan, chuban le amani kikah hi boina tampi hung soh ahitan, chuban le amani hi itobang hung khosa, hiche a hi audio leak ho jong hi, ama a kona hung doh dingin ginchatna lentah aum in na, ama hin thudih thutah ahin phondoh ahi in ama hin. Chuban le Biren audio tape leak jong hi, hiche athusei hi supporting document a jong iman thei u ahiuvin, lamkai hon hoitah in gel uvin lang, hiche video hi eihon pansahna hoitah iman thei u ahi, hoitah in koi hiu tiuvin, chuban le, ama thuseina hi, lang ahilou Biren thuseina hi, ana chong hi, hoitah in eihon pansahna iman thei u ahi, hoitah in kikoi hiu tiuvin, chuban le, tuni chan gei in, igal u jong hi kum 3 lang idou nau hitan hinla, tuni chan in Biren athusei doh, audio tape leak pen hi center a kona thu imacha kimu nailou, imacha hetbe nailou ahivang eiho rally iche jing un, i rally che nau hi eiho dinga hi phachom ham, phachom lou ham jong, ken kahepon. Hinla tuni chan in jong video audio tape ho jong hi Biren a hi tuni chan in achung thu hi suche in jong um thei naipon na, chua ahithei le gangthei pen in lamkai lang hon hin ngaito uvin tin, hiche Biren hi ahi, alou thei lou a hi ama hi matsah ding ahilou le gotna pe ding hi ngaito jo go tin, chuban le, tua hi hiche video hi kichai nai, audio tape jong kichai nai, gal khat hin nei be kit nalai un, ukeng ni ho toh hung kiboi jing un, ukeng ni ho toh kithatto kimatna jong um jing kit in, hitobanga hi gal le tol hi ihung nei cheh cheh kit nalai uvin na. Hijeh chun tobang ho hi itobang lunggel nia itobang thilbol a pha ham ti ho hoitah in ngaito u tiuvin. Chuban le tua hi Meitei ten la eiho eikap nom, eikap ngam lou diu hitan. Ajeh chu Brinda, nan het soh kei ding Brinda hin Kuki te toh eiho kidou dou vang kan na ni diu umlou, ijat sei jong le hen center in eiho chu imacha sei dih lou. Hiche sanga chu eihon ibol thei pen chu government komen kiphin u tiuvin, athingam dingin kipedoh u tiuvin. Kitomna nei jing le hen jo ten le, amaho hin alou thei lou a hin gel, ithusei u, lisa u hin geldoh ding u hi tia hi, amaho kisei u hitauvin na. Ajeh chu amahon eikap thei talou hiuvin, eiho eikapna diu lampi, ajeh a amahon phat sia hi amaho hin hita hi bera bol jing, chuban le government koma kiphin jing hi, hitan geiya chu amaho hi kiphinna nei jing hiuvin, eiho thil mu kha ding hi, eiho thil separate administration ahilou le UT hin mu kha ding hi, atijat jeh uva hi Ukeng ni ho nasan gei jong hung kikum u hitam, ukeng ni ho hi lungthim u hi imacha dang hipon. Eihon thil i khat ho, UT ho in mu leu hen tua, amaho toh ki boundary chin chin a um ho kho song kho ma, Kuki te gam hi ding hi tia hi amaho hin, lungthim nei ta Meitei ten tosot hiuvin, chia chu amaho hin, tu pen a hi, eiho hi, amaho gam toh kinai lam lam, hung nodoh teitei ding. Amaho kijo, ajeh chu amaho nung, eiho jal a hung vang khat hi nalai uvin Milong ho. Amaho nung, eiho jal a hi thil, ahin mu uva le tua amaho nung, ei nodoh den chan chan kho amaho dinga kho boundary hung jeng ding chi a, ukeng ni ho jong hapi kigo hiuve ti chu, kaga phondoh nom in, video hi seisao tapong katin, video hi seisao behseh lou min angai nom ji pon, hijeh chun video hi chomcha khat a tunia hi, tua, Biresh thusei na ho hi chu, kahin sei ahin, thu tam sei tapong katin, chan hi nga tang katin, kipa umin tuni chan gei in nong ngailutna nei tan ka video ho nei na vetpi jing un, tulai hi mei kisuh lou jeh chun video ho nga aphat in nong kasem thei ji pon, aphat don in nong kahin upload thei ji pon, ne ngaidam kahin thum masa in, ipi le tuni ka video semdoh thei ji chan chu tante, nabon a namseh tauvin o guys.